أجمعين. الفاتحة. رحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وفهمنا سليمان وقل آتيناه الموعظة واستخرنا مع داود جبال السبح وطير وقلنا فاعلين يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم رزقني فهما رزقني علما وحكنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi salatil khusufaini. Ini fasal pada menyatakan sembahyang gerhana matahari dan gerhana bulan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yakhshifani lil mauti ahadi wa la li hayatihi fa idza ra'aitum zalika fafza'u ila zikrillah wa ila shalah." Artinya bahwasanya matahari dan bulan itu keduanya itu tanda daripada beberapa tanda wujud Allah Ta'ala. Padahal tiada gerhana keduanya itu karena mati seorang dan tiada gerhana keduanya itu karena hidup seorang. Maka apabila kamu lihat akan yang demikian itu, maka pergi kamu kepada zikir Allah dan kepada sembahyang. Jadi malamnya kita akan tabas tentang tata cara daripada sembahyang gerhana matahari dan gerhana bulan. Walaupun gede anak ada perma gerhana terjadi, cuman dia katanya kurang permen lah selapih. Jadi tentang sejarah daripada gerhana matahari dan gerhana bulan, awal yang mula pun iaitu disyariatkan oleh Nabi Muhammad tahun ke-5 daripada Hijriah. Ya wadanya kejadian pun gerhana iaitu gerhana bulan. Yang malamnya terjadi gerhana bulan inan disyariatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun yang ke-5 daripada Hijriah, ataupun malam Rabu 14 Jumadil Akhir Hijriah, ataupun bertepatan dengan 20 November Nartuh 25 Masehi. Yang pun terjadi disyariatkan sembahyang gerhana. Maka sahabat pendapat menyatakan bahawa selama umur masa udip Rasulullah, beliau pernah melaksanakan 2 sagai sembahyang gerhana. Yang pertama iaitu gerhana malam, gerhana bulan. Yang kedua iaitu gerhana matahari, 2. Dan pendapat lain yang menyatakan pada muka, tapi pendapat yang kuat 2 sagai. Tentang masalah gerhana, sembahyang gerhana, di sini dalilnya inna syamsa wal qamara ayati min ayatillah. Matahari dan bulan yang merupakan 2 buah tanda daripada lele tanda inan dapat yang terdepu bahawa dengan sebab nama matahari dan bulan inan tanda bahawa Allah Ta'ala
Ya, kebesaran daripada Allah Ta'ala. Karena masa nak fikir selapis ni katanya ilmu logika, katanya ilmu pikiran. Segala sesuatu alamnya, segala sesuatu yang na di alamnya han akan mungkin terjadi tanpa na yang pejin. Ya kan? Tanpa na yang pejin. Contoh, lampu yang mak malamnya ya udip ya. Pu lampunya je gerai, puna pabrik yang pegat. Pabriknya kena orang si kan dalam si. Na yang pegat. Dum tingkat makhluk dalam dunianya, segala sesuatu yang hasil pasti na sebab dan musabab ji. Maka di saat na gerhana matahari dan na gerhana bulan yang merupakan salah satu tanda kebesaran daripada Allah Ta'ala, kan merupakan tanda di sinan menya terjadi gerhana onyo ka musibah katanya. Menya terjadi gerhana matahari katanya ukunyo akan na sabah-sabah bala yang paling raya. Ataupun menya terjadi na gerhana bulan ya, akan na sabah bala bak katanya. Karena pendapat awal menyatakan bahawa gerhana matahari nyan pada terjadi gerhana tersebut bakwate wafat daripada Sayyid Ibrahim, anak daripada Nabi Muhammad dengan Maryah Al-Qibtiyah. Ya, jadi Nabi Muhammad na permoh nan beliau iaitu Maryah Qibtiyah. Sedangkan Mbak Maryah Qibtiyahnya nalahi anak Sayyid Ibrahim. Sayyid Ibrahim ataupun Ibrahim lah tengok-tengok. Maka sebab pendapat menyatakan di saat wafatnya Sayyid Ibrahim tersebut bak malam Senin, di sinan terjadinya gerhana bulan. Maka liberti sahabat, liberti orang lain berpendapat bahawa yang merupakan sabah musibah, sabah bala, menandakan dengan sebab gerhana bulan kawafatnya Sayyid Ibrahim. Padahal diungkapkan oleh Nabi Muhammad kan dengan sebabnya. Ya, jadi gerhana matahari tanpa sebab apapun, tapi gerhana matahari dan gerhana bulan menandakan bahawa kebesaran daripada Allah Ta'ala kan tanda pulain. Kan tanda daripada pulain. Yang katanya akan le tanda, atau contoh macam mana kamu? Katanya akan taintat lintu baru. Waktu taintat lintu baru, ka tinggai peranan ranu. Yang tanda naga. Tanda naganya aku. Ataupun kan waktu intaknya kahar ranu kan. Waktu aku cok le orang kahar ranu kan apa? Yang tanda naga dua. Tanya akan le lagi kan. Padahal yang kan merupakan sebuah tanda. Biasa je lagi katanya manusianya sering menilai tanda tersebut bak tanda yang hanaga. Jarang ternilai tanda yang ged. Mesti mana? Mesti contoh lagi ranupnya, relah ranupnya merupakan tanda hanaga, dah tanda yang ged sih. Hanare. Hanare pegah kan? Hanam pegah hanya hanaga pegah. Olehnya mana lo? Baru duha kan? Baru duhanya taban sit lagi jin. Maksud lagi maksud makna je macam mana? Kakak lagi je mana? Makna je mana? Tak patih beratat han dah ingkari bibe. Lagi ana dengar juga contoh je kan. Contoh je maksud lagi orang tengah hamil. Tengah hamil. Lelako katnya hanje jak mengkawi. Hanje jak kemawi. Pakah hanje jak kemawi takut kalau musak balik-balik padaku kan mati ni. Hanya kan? Hanya jak kemawi kemudian pakai jeridak ke kamu hanya pakai balik-balik padaku menasid turban je pakai turban. Man le tengku dakwah hana ke pakai turban. Hana ke pakai jeridak kan? Aku orang terkah katnya. Kiwai. Menanti kadang biasa je katnya ke pakai turban, tapi di saat kehamilan hamil purmoh ke hana pakai le turban, bahkan takut dia ke balik-baliknya lah. Tapi yang hek mana orang tu? Masa terjadi butoi kejadian. Makna ji butoi leganya pernah
ahwate di saat hamil gebalik-balik jas surban ataupun balik rida palit-palit rida kepada aku tu. Menalahian ni paham mepalit kalau pusat ba aku nya tu ke nya nak kalau aku buka hang lagi ya anjingnya anjing. Tapi menyahana kejadian tapu bi. Murni nya hana ke tapu nak ke. Ya, makanya anak padahal mesti kan lelako agaknya contoh mesti kerja kemawi karo kan. Mesti lagi orang jauh laut, kerja kemawi, kerja meji lah. Mesti di saat perumoh ke tengah hamil, hanje je meji putra ke puo man. Putra ke puo makanya. Hanya tanya ibarat angkanya ujung-ujung je nanti menyatakan terjadi angka kebetulan habis dia. Tahu kali ku pegah anak kepati. Tapi menyahana kejadian tapu anak pegah tapu be. Ya, nya kembali long kepada mana angkanya. Jadi baiknya sebuah patokan nya merupakan sebuah tanda akan musibah yang akan datang. Walaupun kedih kitab yang menerangkan lagi contoh kitab tajuk muluknya menerangkan tanda-tanda roh. Jadi tanda-tanda roh itu yang kejadian mesti nauro naas, nauro hanagat, maya bahasa katanya rabu neha. Nah, ini kejadian. Cuman sampai itu nya merupakan sebuah patokan yang paling berat. Yang paling berat tanda apa katanya? Lauronya katanya hana sembayang yang tanda yang hanagat. Uronya katanya hana sembayangnya tanda hanagat nah. Baik ni fikir masa buat gerhananya nyukuhnya naga nam tibau. Na bala paling raya. Tengah tak pegah abahnya tanya luhu tinggal. Yang kan tengah bala padahal. Ya, tanda naga. Makanya langsung juga pegah li Rasulullah bahwa gerhana Matauro dan gerhana bulan yang merupakan salah satu tanda kebesaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Katanya jaring dapat buat semayangnya nah. Jaring hana api kan jaring hana. Pohulu ni. Di mana anjir ni? Mesti lagi ro nunggu umum. Anjir si kameng kabeh jawab tanya. Nyo pas lagi lu merasa mesti kaji dati si kameng ote uroraya haji ya. Kan haji si kameng. Haji si lu. Kah ote jawab dia. Mamanya gede lagi orang pah buganya kepada pulau mana ada lu tukun. Nyampu apa? Cik bunya tapi. Cik nyambu nya nanti kan nyambu. Makanya gambur sih nya nya. Buat sisinya. Oleh kebu hana soti rumah. Ya memang tu ada pandan je takut tu kan betul-betul terjadi yang kebesar dah habis ni. Kau tahu kan kalau aku pegah kau. Ha? Angke. Tapi hana kejadian sapu hana ayu. Hana. Yang kan katanya manusia lagi kan menyebabkan kamu tapi menyebab pujonya mentatat abah dia. Menyebab pujo tak abah. Tu contoh kan lagi utuhnya nyen tak tilik dia opak yang apa. Apa kampu je buka. Tapi babu kan yang kau tari kau rapi jan. Tak ingro hana tadi. Itu yang menang ke. Kembali lagi benar. Adapun kaifiah sembahyang gerhana itu maka yaitu apabila gerhana matahari atau bulan maka hendaklah diserukan dengan seruan yang nyaring di atas tempat yang tinggi atau lainnya dikatanya as-salatul jami'ah. Ya, kemudian apabila lagi katanya nak takalan gerhana matahari adakala gerhana bulan yang disunatkan begitanya untuk tamu beraya dengan lafaz as-salatul jami'ah. Menyabak tanya kana suah musuh beraja je. Tinggal ajak masjid pedek mi musuh ju. Musuh ju lagi sunat lagi ana. Nya bang li ron menyeneun nak pedek mi musuh ju kan. Itu je musuh kan.
Tiap putra ka yang betul no ha. Untuk apa leh malam lagi yang betul buat. Ya. Tapi kan lagi buat video-video tapi punya tegedi lagi contoh. Punya masjid azan bawa teror kan, azan bawa teror lagi yang mesti lagi tanya masjid. Tacok mi baju kan, poti peluru azan. Poti peluru azan. Yang gejak urang mohon. Gejak, kata pakan gejak. Ya, gejak. Wate gejaknya dan pegah pakan katanya. Hai puha pakan, azan luhung thiroh aja. No hak azan terus urang mandu. Luhur azan thiroh aja nah. Jadi dah azan poti peluru terus urang mandu. Nyen tahu yang ka pungo. Mesti katanya pungo, perakah pungo kata poti peluru. Tu pungo kata poti peluru. Nyen tahu yang ka pungo nah. Ini gak wajurnya, nak berapa kali? Ya. Yang kenyan sunatkan as-salatul jami'ah. Berarti sunat kenyan kan wate dadang jamaah. Yang kumum wate katanya wate kalian gerhana. Berarti tempatnya gerhana macam aja, pak tempatnya manyang. Ba mendapat manyang. Ataupun kadang letanya tu mi katanya je gelanto tu katanya je gelanto mi ba. Mu tu je dengan jalan. Je mekuk katanya tu. Itu juga jalan. Ya, kah. Kemudian maka disembahyangkan oleh imam serta orang yang hadir di dalam masjid atau lainnya 2 rakaat dan sunat pada tiap-tiap 1 rakaat 2 rukuk dan 2 sujud. Nya tata cara sembahyang gerhana ada 2. Jadi sembahyang gerhananya disunatkan yang pertama berjamaah. Sunatkan berjamaah. Mamanya tegedi kadang leh katanya kadang terjadinya gerhana bulan, katanya tiro gede bak jambu kadang. Nah sekali gerhana bulan tiro dia. Dalu. Tamukuk tamukuk lagi ana. Dari bekegau nak panjuri. Lagi. Jadi tak sembahyang tu leh katanya tiro dia juga sembahyang. Nyanji tu sembahyang tiro nam dele. Cuma butuh tata cara tak kai. Ahwate lagi tanya dah sembahyang. Nyen tata cara ji yang pertama takun usalli sunatan li kusufi syamsi. Nyen menya matawro. Usalli sunatan li kusufi syamsi. Ataupun menya bulan usalli sunatan li kusufi kamari. Khusufi kamari. Menyahan doa ke bahasa Arab ben keun gede. Takut mendale-dale. Apakah hanan semayang rohan ju bahasa Arab. Maka ben keun bahasa Arab ndu. Berarti menyategedi ka hanjit bahasa Arab. Ahwate ni takbiratul ihram langsung ni saja lo sembahyang gerhana matawro. Kah? Saja lo sembahyang gerhana bulan. Loi ke imam karena Allah Taala. Baik nak rakaat dia. Loi ke imam karena Allah Taala. Yang lagi yang betul. Saja lon sembahyang gerhana matawra, loi ke imam karena Allah Taala. Saja lon sembahyang gerhana bulan, loi ke imam karena Allah Taala. Ji sembahyangnya 2 ga rukuk. Yang pertama 2 ga rukuk, 2 ga Fatihah, 2 ga sujud. Kah, nyata pegah tata cara lain. Maka disembahyangkan oleh imam serta orang yang hadir dalam masjid atau lainnya 2 rakaat. Jadi sembahyangnya jid letnya tak pubuk masjid, ada kalai lapangan ataupun mesti kadang la rumah katanya ramai tu. Nak tujuh dah. Pakat sembahyang jumpa rumah. Dan tajak masjid hiro saban tu. Tajak masjid lagi tajak rumah. Ke rumah aju arung hang dijit bik le nah. Dan sunat pada tiap-tiap 1 rakaat 2 rukuk dan 2 sujud. Dan adalah tiap-tiap rukuk yang pertama itu lanjut daripada rukuk yang kedua. Jadi tata cara ji le katanya le tadang le baca Fatihah, baca surat, rukuk. Le rukuknya bangkit daripada rukuk, nyen baca Fatihah lam. Le bangkit daripada rukuknya baca Fatihah lam, baca surat, rukuk 3 detik.
lu rukuk 3 tek, i'tidal baru sujud. Jadi makna dua rukuknya kan rukuk menteng. Jadi pun li katanya tadang, li tadang baca Fatihah, li baca Fatihah, baca surat, nanti nak perah surat baca. Kemudian rukuk, nyambak rukuknya untuk baca tasbih katanya sebanyak-banyaknya. Baca tasbih, menyahai tasbih lagi biasa katanya subhana rabbiyal azimi bijid. Li rukuk, kemudian bangkit daripada rukuk, langsung baca Fatihah dulu. Nyen jaro sebab kata tu. Sami Allahu liman hamidah kata tu. Kata kan. Nyen baca Fatihah, li baca Fatihah, baca ayat, li baca ayat rukuk. Lu rukuknya sami Allahu hamidah, nyen baru baca Rabbana lakal hamdu. Li bangkit daripada rukuk yang kedua, baru baca Rabbana. Li nyen baru tasujud. Ya mana? Kamu Okay, ba? Sami Allahu liman hamidah. Nada kerabana. Rukuk pertama, i'tidal bangkit daripada rukuk yang pertama hanya nada kerabana, tapi langsung lihatnya udah baca Fatihah. Bangkit daripada rukuk yang kedua, baru baca Rabbana. Ya lagi kan. Kan? Nyo punya nan pubu dua tu. Kejadian. Kan ingat-ingat praktek dia ke? Dan adalah tiap-tiap rukuk yang pertama itu lanjut daripada rukuk yang kedua, dan hendaklah dibaca pada berdiri yang pertama, pada rukuk yang pertama itu kemudian daripada Fatihah surat Al-Baqarah. Jadi ayat yang pertama rakaat yang pertama segala rukuk yang pertama. Jadi takkan ditanya ayat li Fatihah rakaat yang pertama dan rukuk yang pertama, yaitu surat Al-Baqarah. Habis? Babe ha. Kan nyok akan berbicara hanjit nyok sunat le. Ya sunat le kan nyok makna akan berbicara hanjit bab menyagedanyo. Angka ayat nikah angka ayat tarawih dah lebih. Dah insan lebih ya. Nyam sangat. Nyok yang sunat. Bisa bawa suratnya. Surah Al-Baqarah. Bisa bawa suratnya. Surah Al-Baqarah. Nyo yang dang hafizkan ibad, lagi yang kamu tatar elika. Ya surah Al-Baqarah. Jedu anapu abatunan. Yang kan? Jadi yang pertama surat Al-Baqarah. Dan dibaca pada berdiri yang kedua pada rukuk yang pertama. Jadi kemudian kita nyota rukuk, tak bangkit daripada rukuknya ke baca Fatihah lah. Baca Fatihah. Dah baca Al-Fatihahnya, yang sunat bagi kita untuk dah baca surat Ali Imran. Rakaat yang pertama, yang baru satu rakaat. Berarti baru satu rakaat kita inam berkhatam surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran. Nyok berbicara tu nak le. Kakam masalah hai. Katanya bila anda kena hai, kadang mudah pebu beda. Ya kan? Mana je kan bacanya jid ma Al-Quran. Dia bacanya jid ma Al-Quran. Nak Al-Quran buat teman baca. Nya punya edang du. Ya kan? Nyo sunat le. Yang sunat le. Nyo hana kalau berharga, nyo hana berbicara ke hae. Nyo hana berbicara ke hae dan ke hanjir. Nyo bicara sunat le. Masalah nak pubuk terserah ro nah. Nyo bila anda keun le kita nyo dan nak pubuk nyo kadang mau sembahyang hana. Nyo kan bila anda keun dan nak baca surah Al-Baqarah ada kala surah Ali Imran kadang mau sembahyang hana.
Nyo tenang masalah nak buat oh mah terserah. Nyo kalau belum berah. Anda nak berah ke bagi nyo kan nyo level tinggi. Nyo nanti hoi dah level tayo kan. Dan dibaca pada berdiri yang ketiga di dalam rakaat yang kedua itu kemudian daripada Fatihah surat An-Nisa. Ya, kemudian rakaat yang kedua kita baca surah Al-Fatihah, yang sunat bagi kita dah baca surah An-Nisa. Surah An-Nisa. Dan dibaca pada berdiri yang keempat di dalam rakaat yang kedua itu kemudian daripada Fatihah surat Al-Maidah. Jadi rakaat yang pertama kita sudah ada baca yang pertama lih Fatihah yang pertama surah Al-Baqarah, lih Fatihah yang kedua yaitu surat Ali Imran. Barakat yang kedua lih baca surat Al-Fatihah, sunat baca surat An-Nisa. Kemudian Fatihah yang kedua sunat baca surat Al-Maidah. Yang kali masalah bacaan baca ho le tik nak berah lo. Katanya langsung ke makan air nyo aje. Hoi dah. Ada nyo baru pegah kamu bubuk mu. Nyo baru pegah. Nyo kam pakak bubuk kan. Nyo kam pakak bubuk tapi baru mu pegah. Kakak kalemah yo. Apa nak tanya. Nyo kalau pakak bubuk. Kalau mendadak baru pegah. Yang menyerah rezeki badan. Orang menyerah rezeki dah pegah apa yang belum mah. Kah? Dan jikalau tiada hafad, yang pegah apa? Dan jikalau tiada hafad akan segala surat yang 4 itu, maka baca pada tiap-tiap berdiri yang 4 itu, kemudian daripada Fatihah akan surat yang pendek. Niscaya memadai akan dapat sunat, dan demikian lagi memadai dibaca pada tiap-tiap berdiri yang demikian itu akan Fatihah jua. Niscaya memadai dan demikian lagi memudahlah disembahyangkan dengan 2 rakaat, dan pada tiap-tiap 1 rakaat itu 1 rukuk. Bila le kita bunuh hanjut hafai. Nyok ke misalnya haid le. Karena kan berbicara haid belaan takkan dah baca sembahyang haid. Nyong pak kepegah li misalnya kepegah menyelit tanya hanjut hafai. Berarti menyelit tanya hanjut hafai surat-surat bunuh yang perbohnya. Jit le katanya taco inisiatif untuk takkan surat-surat yang jit hafai. Jit hafai maksud surat apa? Surat Al-Ikhlas ataupun An-Nas katanya nyan jit le katanya takkan bahkan metemung sunat. Metemung sunat. Mamanya le katanya hanjut tu. Sebagai contoh takkan le katanya kuliah ayuhal kafirun. Waktu tu lah mabuk kana mahu tebik le kebuk dia. Nyampe nekeng gede. Nyampe keng gede. Jadi ilu baca Fatihah maju langsung rukuk ayo. Yang menyatakan kedi le kira-kira mana? Apa mana? Getanya hantam tak daimum. Karena kan apa-apa ayatnya kau biasa uri daimum. Menyatira jarang le tanya baca ayat-ayatnya jarang dah baca. Kecuali orang yang biasa daimum. Menyahantam le tanya dah baca, beta pak tharo de. Takut trip buat-buatnya ni ano. Yang hak roy katamat kakatam dah baca surah Al-Baqarah, dia tanya bat tak ingat ho terdebin lah abut kan habis hotel le dumna nah. Jadi baik baca je. Baik baca li tanya dah baca surat Al-Fatihah, langsung dia tanya dah rukuk. Langsung rukuk je. Nampak ke pegah. Kan mudah nak. Mudah boleh menyerah. Nya hendak pegah mana? Menyahai, hendak pegah hai, menyahanjik mafai. Menyahanjik mafai. Baru jikeun lain. Hanak bahasa. Karena kan hukum li katanya ada sembahyang gerhananya sunat muakkad. Sunat yang dikuatkan. Dan pada tiap-tiap 1 rakaat itu 1 rukuk dan sujud, yaitu seperti 2 rukuk sunat subuh atau sunat
zuhur, tetapi yang terafdal itu dilanjutkan hingga gerhana itu. Jid lagi katanya ada sembahyang tabah rukuk dan tabah sujud. Lagi tak biasa lagi katanya ada sembahyang sunat biasa. Lagi contoh ada sembahyang sunat qabliyah ataupun ba'diyah, ataupun lagi contoh ada sembahyang sunat tahiyat masjid. Jid lagi kan. Masjid lagi katanya hana 2 ga rukuk. Hana 2 ga Fatihah jid. Jid. Nyen kajid lagi katanya ka kira sebagai orang yang na sembahyang gerhana. Jid. Tapi yang lebih agak lagi benar. Yang lebih agak lagi benar lah bukan. 2 ga Fatihah, 2 ga rukuk. Dan 2 ga sujud. Menyena pebut 3 rukuk jid anam dalih. Lagi banyak. Lagi banyaknya anak boleh berkali. Menurut roh tanya. Nyan persis lagi katanya kan tanah belau baja le primang. Tak belau baja le primang. Begah lah kiban baja mana mode. Padu nak belau le primang nya nak boleh tanya li. Hayu betul le primang. Ne le primang dah walau mah. Mana nak walau. Begah katanya le primang bu baja lagi 150 mana nak. Dan sunat mengucap tasbih di dalam rukuk yang pertama sekira-kira 100 ayat daripada surat Al-Baqarah. Kemudian barukuk yang pertama barukuk yang pertama sunat bagi kitanya untuk takun tasbih sekira-kira 100 buah ayat daripada surah Al-Baqarah. Kira-kira 100 buah ayat daripada surah Al-Baqarah padu natrib. Padu natrib dia nanya baca. Padu natrib bahasa Imam. Mesti kira-kira apa dong tengah jam. Lagi yang arti tengah jam letanya ada baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yang jadi tang di leher utak ada apa? Apa itu tunat. Menyerta tak letanya kan hantar nak buat sunat dan menyemantang mekarat sembahyang tarawihnya mekarat ada buat sembahyangnya. Sembahyang tasbih mentang mekarat ada buat tanya. Sembahyang tasbih mekarat. Nya padahal sembahyang tasbih leher tuh ga tasbih saja. Leher tuh ga tasbih. Nya setengah jam letanya pada ga tasbih. Kok le ka? Kok le. Nyan sunat dunat. Ma menyata kedi hanan baca jid sit baca leh ke. Nyampe jid nyan jam jid dak kenju sekurang-kurang jid letanya awatnya dak tasbih sertuh ga. Sertuh ga dak tasbih. Ba rukuk yang pertama sertuh ga tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar terdogo. Mamanya haik kakek tiga andang. Mamanya haik ben tasbih. Mamanya naik ben semayang ke dia. Apa kau wajib nah. Hai le thai dia. Nyong kada terpegah le. Tengok kan? Yang len pegah salah nantinya lain. Lain, yang terpegah katanya. Yang penting data cara pada bubur le. Data cara pemohon. Kadang-kadang manda bubur kampung. Dan rukuk yang kedua itu mengucap tasbih sekira-kira 80 ayat daripadanya. Kemudian ba rukuk yang kedua, yang sunat lihatnya ta baca tasbih sekira-kira 80 buah ayat daripada surah Al-Baqarah ataupun 80 go lah ta baca tasbih. Dan rukuk yang ketiga daripadanya mengucap tasbih sekira-kira 70 ayat daripadanya, dan rukuk yang keempat mengucap tasbih sekira-kira 50 ayat daripadanya. Jadi keputeran. Menyata simpulkan bak rukuk yang pertama ta baca tasbih sertuh buah ayat daripada surah Al-Baqarah ataupun sertuh go adakan. Sertuh go tasbih. Kemudian bak rukuk yang kedua 80, bak rukuk yang ke 70, bak rukuk yang ke 50. Lagi kan. Yang sunat untuk dah baca tasbih.
Dan hendaklah mengucap tasbih di dalam tiap-tiap sujud itu sekira-kira tasbih yang di dalam rukuk pada rukuk itu. Maka apabila selesai daripada sembahyang itu, maka sunat membaca 2 khutbah. Menansit awak tak sujud le dia. Benar barukuk nak kan? Menansit awak tak sujud. Kiban tak rukuk, menan tak baca tasbih bak sujud. Berarti bak sujud yang pertama, lagi katanya rukuk yang pertama benar sertuh ke tasbih. Menansit bak rukuk bak sujud yang pertama sertuh ke. Bak rukuk yang kedua 80 ke. Ini rakaat yang pertama. Kemudian rakaat yang kedua, sujud yang pertama rakaat yang kedua 70 ke, dan sujud yang kedua rakaat yang kedua 50 ke. Lagi kan. Dan lih kita nyota sembahyang nya hana tak bedah haju gusunatkan untuk baca 2 buah rukun daripada al-khutbah. Gusunatkan untuk baca 2 buah rukun daripada 2 khutbah. Nyen benar yang dangnya otomatis mesti baik nunggu ilmu ada keadaan naur lain. Dang baca 2 buah rukun dan bak rukun 2 khutbah tersebut lagi katanya benar tak anjurkan kepada jamaahnya nyo kajit dan mulaikan letanya berseru-seru untuk ta berbuat kebaikan, kemudian kesunatkan bak khutbahnya untuk uyu pegah tentang sedekah bela-bela, terutama yang bubuk god yang sunat. Dan diselangi antara 2 khutbah itu dengan duduk dan sunat menyuruh di dalam khutbah itu akan manusia dengan memberi sedekah dan memerdekakan sahaya dan taubat daripada segala maksiat, dan disuruh akan mereka itu dengan membanyakkan meminta doa dan membanyakkan membaca istighfar dan membanyakkan zikir Allah Ta'ala. Dan sunat pada sembahyang gerhana matahari diperhantarkan bacaannya, dipelankan bacaannya itu, dan sunat pada sembahyang gerhana bulan itu dinyaringkan akan bacaannya. Buno tak baca rukun khutbah bagi orang-orang yang baca khutbah atau gebinasahat yang sunat untuk gebinasahat bagi orang-orang yang boleh istighfar, boleh berdoa, boleh laki ampun kepada Allah Ta'ala, boleh tingkat-tingkat kepada Allah Ta'ala lagi yang baik sampai tingkat. Artinya hotel kadah lumah orang tingkat ke Allah. Astagfirullah kadah lumah. Hotel ni katanya kemuka nak tingkat macam tu. Dan ahwate gusunatkan lam ahwate sembahyang gerhana matahari yang gusunatkan geyusir. Bacaan ji geyusir. Pulankan mana aja geyusir wate gerhana matahari. Sedangkan manya gerhana bulan baru jid geyu jihar. Nyamanan. Adapun wate sembahyang gerhana itu maka yaitu pada permulaan gerhana itu hingga hilang gerhana itu. Pajan wate pun lagi sudah sembahyang, mulai gerhana sampai habis gerhana. Nyawate untuk pajan lagi tak sembahyang. Nya enak orang. Nauran? Jadi dalam jelas-jelasnya nak kira Nabi punya kontriksi kira no padi ujian nak kerja, padi mana nak kerja dalam jelas-jelasnya sudah tulis. Dan jelas ada? Dalam jelas-jelas ada bacanya. Bukan sama yang berana tahu. Jelas-jelas ada untuk je. Dalam jelas-jelasnya kena ada baca, aku tak baca. Sebab ada semayangnya. Karena waktu lagi mana padi buat. Sinulang bukan kan? Oh, waktu haji ya? Oh ya. Kadang mantang na gerhana. Mantang na gerhana, jangan baca istighfar, berdoa dengan jamaah. Baca zikir. Jadi mesti lih katanya mesti lih dah sembahyang gerhana. Kemudian kali khutbah, mantang na gerhana. Yang kesunatkan untuk dapat habis gerhana tersebut na 2 macam. Yang pertama, boleh katanya tak lanjut dengan sembahyang lam. Yang pertama boleh lanjut dengan sembahyang. Nanti kalau mau boleh. Karena kalau gerhana. Yang kedua, jing berdoa ataupun berzikir. Sampai selesai hanali gerhana. Menyajino kan mudah menyajino karena na BUMG kan, BUMG orang. BUMG badannya. Orang BMKG.
BMKG. Ha. Bebu MG. BMKG Badan Usaha BMKG nya kan naik pegah tu kalau kejadiannya naik pegah. Nah, prediksinya walaupun gede hanjir dapat deh tapi digaga na apa digaga ya na walaupun sebab kejadian gerhananya hanam 3. Kadang kejadian gerhana di Jakarta nah bakarnya. Ya hanam 3 je beda-beda ada. Tapi menurut katakan prediksi itu yang pas. Ya apa awalnya nala terus. Abai tinjau dengan satelit Abai tinjau gerhana tersebut kan menurut peredaran daripada Matauro. Peredaran Matauro baca dengan satelit. Pulau punya kana HP lagi nyo, kana HP lagi nyo kemangan. Mau urung terus mentah punya kana HP lagi nyo kan menyen connect dengan HP nyo menyen nejak lang siro aji baca lah HP. Padung boh tapak kan belu-belu nak. Madung HP. Lain apa tanya? Nah. Kalau na ambil tanya pajan gerananya ambil tanya ngan pajan ni. Pandang pegah dia. Pajan gerhana. Kadang si malamnya. Ya, tapi angka masalah gerhananya kadang terjadi mendung ataupun ibarat metuk dengan awan. Malam. Nya metuk dengan awan naga pegah na. Mengkiaskan seperti halnya hilal dan Ibnu Daqi Al-Lidi dan Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfahnya, Syekh Bakhil Al-Mu'ti menjelaskan bahawa jika menurut hisab yang qati' kuat kepastian hilal sudah ada dan memungkinkan untuk bila dilihat setelah maghrib, namun ternyata tidak bisa dilihat karena terhalang mendung, maka hal ini bisa menggunakan perhitungan hisab untuk menentukan awal bulan. Jika menentukan awal bulan saja yang notabene menentukan sesuatu yang wajib cukup dengan hisab yang qat'i, maka apabila untuk menentukan sesuatu yang sunat, gerhana misalnya, kita semua tahu bahwa hisab hilal, gerhana bulan maupun gerhana matahari adalah perhitungan yang sama-sama pasti dan meyakinkan. Jadi menyatakan dina itu dengan awal nya kena prediksi. Kena prediksi. Prediksinya ka betul katanya betul-betul terjadi. Jadi rata berita kata pacarnya betul-betul malamnya nak gerhana. Tapi hanya dak kalan. Nyan tetap sunat untuk sembahyang. Kalau te prediksinya awaknya terus bakje mi prediksi ka. Terus bakje mi prediksi. Ya, data ada baca tempat lagi yang menan. Jadi sunat bagi kitanya yang menurut daripada Ibnu Hajar, sunat bagi kitanya untuk melakukan sembahyang tersebut. Bukawi. Sembahyang gerhana bulan gerhana orang tahu. Nyo gempa pun dah bubuk. Karena sembahyang. Terjadi gempa nya pun dah bubuk. Terjadi gempa yang pertama sunatkan azan. Azan yang pertama. Yang sembahyang kanjir kan? Banyak sembahyang kanjir gempa. Yang pertama menyatakan di gempa tutung yang sunatkan untuk azan. Hana kesunatkan untuk karu lain. Tapi kesunatkan untuk azan. Yang tagai yang enggak anjurkan terjadi gempa ataupun kebakaran, azan pada tempatnya. Karena untuk pun azan untuk meredamkan, karena letanya menyekar dengan azannya kesunan untuk baik karule. Menyekar karu kapani katanya. Menyekaru kapani. Bila terjadi katanya dalam perjalanan. Terjadi gempa, nya pihak dadang tu azan. Azan tu. Nya katanya siro dan tanpa orang lain azan. Nya baik siro azan tu kan. Siro azan tu. Ron azan nya azan. Sekata nah hana azan cok azan juga tanya. Sunat untuk azan. Tapi di Jawa apa?
Di masjid-masjid Jawa Barat saat terjadi gerhana diramaikan dengan takbiran seperti halnya takbir hari raya mulai awal gerhana sampai berakhir gerhana. Jadi menyai Jawa deh, khususnya Jawa Barat, menyai terjadi gerhana, khususnya gerhana Madauro, nyai takbir lagi takbir raya. Takbir raya. Pakaian karena sabda Rasulullah, inna syamsa wal qamara ayati min ayatillah la yakhsifu li mauti ahadi wala li hayatihi fa idza ra'aitum zalika fada'ullah wa kabbiru wasalu wa tasduqu. Wanya nikmat dengan fada'ullah wa kabbiru. Keinginan karena jika kalian melihat gerhana, berdoalah kepada Allah dan bertakbirlah. Ya, imat dalil lagi ya. Fada'ullah wa kabbiru. Wa kabbiru fada'ullah. Lagi tanya tak ingat tam doa kepada Allah Taala wa kabiru dan takbir, maka jadi takbir lagi orang raya. Menyadanya hana takbir ta'zan biji. Ta'zan biji kaji dan ta'zan. Ta'zan aju masjid na gerhana kan ta'zan aju masjid dah. Nah, kaji artinya. Yang katanya kan kebanyakan lagi katanya hana tak tepu katanya. Hana tak tepu. Yang pertama, tata cara sembahyang hana tak tahu. Yang kedua, lagi katanya di saat terjadi gerhananya, apalagi punya masa-masa jino hana jid ke yali. Tapi lagi kaji sebuah fenomena cok HP kamera yang terjadi gerhananya pula hana keji ke yali punya orang awai ya pertanda putra. Pertandanya putra. Makanya gesurukan untuk ahwate terjadinya gerhana, letanya hana gebi huru-hara, hana gebi meria-ria. Bahkan masa awak jino si ipreh gerhana memang. Ipreh masa benih laun gerhana Madauro ya kamera bui temu kameranya. Kayak sembayang ipreh nya. Hana ya ile, dia katanya ya dah. Sebab mana? Menyajaman haiba saurun zaman gerhana awal menyatatet banyak yang kehinan tak kehu. Lain hana boleh atau orang mupok relang lung le tadi kasi le lang pari hana cahaya betul le. Ya oi. Banyak yang berko yang buat itu. Inan terjadi. Tun muruk buai nenek ni tun 27. Tun 27. Kerana tepu-tepu dah. Tepu ke? Tepu. Ya, sehingga yang disyariatkan bagi kitanya orang Islam di saat gerhananya untuk ibadat, bertaubat, berdoa, zikir, takbir kepada Allah Taala. Hanali dah pubut karena bukan kata pakai sang-sangnya sebagai fenomena yang langka sehingga tuah abadikan, cok kamera abadikan. Hanali orang yang pubut. Di saat kahanali orang yang pubut, syariat lagi yang sunatkan kahana soli tepu. Nyok hana soli tepu macam apa kah? Hana ada pubut itu yang maksud lagi katanya je dong. Nagrahana hana ada pubut. Ane urang dro cucu urang dro yang anggap hana adanya ju. Maksud sabar saat urate kan di masjidnya hanale urang yang sembahyang witir ataupun hanale urang sembahyang tarawih. Ya, karena awak jino fikirkan tarawihnya merupakan sabah budidaya. Sabah budaya dengan sabah budaya katanya di dalam bulan Ramadan untuk sembahyang tarawih, tapi menjadi saat dek hanali orang buatnya hanali yang trip hanali. Baju orang sembahyang tarawih lero pu rohnya najak le. Meya berkah ko ramai-ramai orang jak puno artinya nya kewajiban Tuhan ajak yo gede. Nya jino orang sembahyang tarawih lero menya kedai kopi puno walaupun kedai hanadah kedai kopi ya puno kakak je nah lagi ka butoi menan ka salah madi ka salah urun jak tarawih ka butoi puha kedai kopi menyajina alhamdulillah letanya tinggal Aceh tu tinggal Aceh kan syariat Islam kan mudah aman apalagi maksudnya tinggal dalam pelosok kan tengok termasuk dalam pelosok kan daerah kota kan daerah masa lo tukung semaunya ataupun Mada Aceh menyai punya kedai nak boleh pegah bila anda ke Malau uro dah. Ke Malau uro bidah. Baca-bacut. Ada contoh masa lagi ro awal.
lagi rawai mesti lagi tanyo khidbah tunangan. Tunangan kau runduha aja sagai. Runduha aja bente nyo je jino kan lagi inta linto baru nyo. Ai indo baru na. Jino. Nyen tabah budaya yang kata pesahkan tinggal tanya sakam betul. Ada tanya kan naga nah. Sangkanyan kan betul. Nah. Ini kan budaya yang seburakan lihatnya tak tanya ke Jawa, di Jawa je. Olehnya lagi begal. Berkai Jawa tak jino kaya je. Baca-baca. Nah, karena bakal syariat lihatnya makin terkikis, makin hanali. Yang disayangkan generasi tanya anak so permuli sayang deh. Ya benar. Hanali nawre bagus. Umi nah.